Biag ti tao. Agawidak pay, Kitty, honey. Padasem ti agawid, ta sungatek diay bruha nga asawam dian. Ania? Di met nagsaritaanta nga agawidak ita a malem, ta agsubliakto manen no bigat. Saanak met a nagwen, saan kadi? Sika met laeng ti mangibagbaga iti dayta. Inton bigatkan nga agawid. Apay, kailiwmon diay asawam? Sungatekto pay. Saan koma met a kasta a, Kitty. Maawatannak koma met. Adda dagiti annakko a mangur-uray kaniak. Nangruna ti buridek nga anakko. Sigsigaanna a kanayon ti panagawidko. Basta dika agawid. Sungatek diay asawam no kunak, talaga a sungatek no natangken ti ulom. Awagam laengen ti anakmo, ta ibagam a dika makaawid ita. Hello, Daddy! Hello, Mimi, anak. Sorry, ha. Saan pay a makaawid ni Daddy ita, wen? Apay ngay? Ur-urayenka pay met nga agawid. Ta agkiddanta a mangan, Daddy. Nangan ngaminen da Mami ken Manang Laika. Diak pay nangan, tapno adda kagiddanmo a mangan no sumangpetka. Sorry, anak, ha. Pakibagamto laengen kada manangmo ken ni mamim, wen? Diak makaawid. Ta adda importante a dinar-ayak a seminar. Sige ngarud a, agan-annadka kanayon, Daddy. Agawidak inton bigat, ta innak ikkan ni nanangko iti kuarta, Jan. Ikkannak iti kuartak nga agawid, ha? Wen, addan inlasinko iti sueldok a para kenka, Kitty. Nasayaat ngarud. Rumbeng la nga ammom ti responsibilidadmo kaniak. Saan a gapu ta kabitnak laeng, ket mas i-priority metten diay asawam. Laglagipem nga adu ti inkarim kaniak idi inaremnak. Imbagam a siak laeng ti ayatem, Jan. Ket wen met ngamin. Kunam pay a napilitanka la a nangikasar iti asawam idi, ta pinikotnaka kunam. Ngem, kasla imposible met dagita nga ibagbagam. No pinikotnaka, kasano a nagbalin a dua dagiti annakyo? Ala, saanen a dayta ti pagsaritaanta, Kitty. Ti laeng maipapan kadata ti panunotenta. Ket kaano ngarud ngay a sinaam ti asawam? Di met imbagak kenka a no makagraduar dagiti annakko iti kolehio, sakonto panawan. Nagbayag met daytan ngay. Mano pay a tawen ti urayen ngay? Matuokanakon nga aguray. Bassit la panaganusen, Kitty. Mabiit nga aglabas ti tawen itan. Apay no sinaamon, ta suportaram laengen dagiti annakmo? Urayenta ti umno a panawen, honey. Naimbag man ta nagawidka, Kitty. Ay, napangaasim, dikan agsubli idiay siudad. Agtalinaedkan ditoy balay. Ta aniat aramidek ditoy balay ngay, Nanang? Awan napintas a masakbayak no ditoyak lattan probinsia. Ket apay ti kunam, napintas ti masakbayam iti kaaddam idiay siudad? Ti pannakikamkamalalam idiay? Uray kamalalaak, ta adu ti kuartak. Maipaay amin ni Jan ti kasapulak. Patinto pay dakayo, mairanranudkayo iti it-ited ti nobiok kaniak. Saanak nga agdawdawat iti kuarta kenka, anakko. Diak pagan-ano ti kuarta no nagtaud met iti dakes a wagas. Nanang, adun ti kas kaniak ita. Saan la a sisiak ti kastoy. Inuugma pay la ngamin ti ugaliyo, isu a kastakayo. Sabalin ti panawen ita, saanen a kas idi panawenyo. Isu a baybay-andak iti kayatko nga aramiden. Saan man a natangken ti ulom, Kitty. Kaano aya a denggem dagiti pammagbagak kenka? Dikay kadi madanagan, ta siakton ti agbalin a legal nga asawa ni Jan. Pupuotenyo toy kunak, Nanang. Ikasarnakto ti nobiok, apaman a masinaanna diay bruha nga asawana. Nagadu man ti malabsak dita istoran, ket kitkitaendak a lumabas. Dagita dagitay mannakibiang a tattao. Hoy! Aniat kitkitaenyo? Ammok ti pampanunotenyo. Uy-uyawendak iti un-unegyo. Mabasak ti panunotyo. Hoy! Uray kabitak, ta napintas ti biagko. Magatangko amin a kayatko. Dakayo ngay, mangurkurangeskayo. Ta kasano, dayta la makibibiang iti padayo a tao ti ammoyo nga aramiden. Agis-istambaykayo ditoy istor nga agtsitsismis. Pagsasaritaanyo ti padayo a tao. Isu nga awan asenso ti biagyo, ta kastakayo. Labsak idan. Mayat no makangngeg met dagita a nagatel ti ngiwatna tapno mangriknada. Ammok a, nababa ti panangkitada kaniak, ta ammoda ngamin ti maipapan iti nobiok. Ngem ania koma, awan bibiangko kadakuada. Kasta lattan ti aramidmo, Jan. Agawidka no kaykayatmo, saan no saan. Adda ngarud napateg a napananmi. Mainaig iti trabaho daytoy. Trabaho ngata wenno babai? Ay na, agatapka man a kunakon, Flor. Saan kadi a kasta? No dimo kayat nga agapata, saan a ti la at-atapem. Sika ti agar-aramid iti pagapaanta, Jan. Aglablabeskan. Saan la a namnaminsan a rinugitam ti ulok. Namin-adon. Asino met ti babai a saan nga agatap iti kasta nga ar-aramidem? No dika mamati, saan laeng. Awan maaramidak. Ket kumusta dagiti ubbing? Kanayondaka a damagen kaniak. Kanayonka met ngamin nga awan ditoy balay. Uray day off mo, awanka. Ammok, Jan. Adda manen sabali nga ar-aramidem. Marikriknak dayta. Makaammoka no pagatapannak iti dakes. Basta siak, nadalus ti konsensiak. Awan madi nga ar-aramidek. Kayatkon a sinaan ti asawak, Papa. Ngem pampanunotek dagiti appokoyo. Makaama dagiti annakko. Dika agdardarasudos a mangngeddeng, anakko. Panunotem koma pay a naimbag. Sakanto agdesision. Papa, marigrigatanakon iti sidong ti asawak. Namin-adon a ginulibannak. Ngem kanayonko a pakawanen. Ta ti ammok, agbalbaliwen. Ngem awan sa met panagbalbaliwnan, Papa. Apay, adda kadi manen babaina? Awan pammaneknekko. Ngem marikriknak, Papa. Kabisadok ti style-na no adda babaina. Ta namin-adon a napadasko dayta kenkuana. Iha, amangan met no atapmo laeng dayta. Pasaray saan a maturog idiay balay. Seminar ti ipampambarna a rason. Ngem diak patien. Iha. Aginggat kaano nga agtutuokak iti sidong ti asawak, Papa? Makarebrebelde pay ketdin ti panunotko. Kasla kayatko metten ti aglalaki. Ay, saan, iha. Dimo aramiden ti kasta. Agparbengka koma. Dagiti lattan annakmo ti panunotem. Tapno maliklikam ti agaramid iti basol. Ikararagam lattan ti asawam. Ta patiek nga agbalbaliwto met laeng daydiay. Kaanonto pay, Papa? Kaano? Talaga a dimo sungsungbatan ti awagko, Jan, a? Makitam ti aramidek ita. Awagak ti numero ni baketmo nga in-save ko ditoy cellphone ko. Dina ammo nga innalak ti numero ti bruha nga asawana ket. Siak ti karkaritem. Isu a para makita no ania ti ibunga daytoy nga aramidek ita, Jan. Mami, adda awagyo. Adtoy ti cellphone-yo, oh. Ne, asino ngata daytoy nga umaw-awag? Baro met a numero. Sungbatanyon, Mami. Ta innak pay ituloy ti ar-aramidek. Sige, anakko. Hello? Asino daytoy? Hello? Adda ni Jan dita? Ha? Apay ti asawak? Asino daytoy? Sungbatam ti damdamagak. Adda ni Jan dita balayyo, kunak. Wen, agin-inana, ta day off na ita. Apay kadi? Pakibaga ta umay ditoy dagusko. Pangngaasim ta dimo lapdan ni Jan nga umay ditoy. Asino daytoy, kunak? Siak laeng met ketdi ti limed a nobia ni Jan. Ania? Nabayagen nga adda relasionmi. Ngem, ilimlimedmi laeng. Ta dina kayat nga agiskandalokan. Ngem ketdi, kanayonna nga ibaga kaniak a mapilpilitan la a makidenna kenka. Ta ipagpagapuna laeng kano kadagiti annakyo. No awan anakyo kano, nabayagen a pinanawannaka. Ania? Nagpuskol metten ti rupam a mangibaga iti kasta. Awananka iti bain a babai? Sika ti awanan bain, ta ideldelmo ti bagim iti lalaki a saan met a mangayat kenka, bai. Ti awanan bain a babai. Kunakto pay ket nga adda manen babai daydiay a Jan. Kastoy kadi lattan a kanayon ti laklak-amek iti sidong ti asawak. Agtutuokak gapu iti panagbabbabaina. Mami, papanantayo kadi? Apay a nagdadakkel dagiti bagtayo? Pumanawtayon iti daytoy a balay, anakko. Panawentayon ti amayo. Ha? Ay, saan a. Ditayo panawan ni Daddy. Kaasi met, awan kaduana. Adda kaduana. Adu dagiti babbaina. Ha? Pasensiakan, anakko. Diak koma kayat a maammoanyo ti inaramid ti amayo. Ngem nasaysayaat no maammoanyo. Tapno maawatanyo no apay nga ar-aramidek ti kastoy ita. Nabayagen nga isuksukatnatayo ti amayo, ngem dina la ibagbaga. Adda sabali nga asawana. Asino ngay? Diyon ammoen no asino. Basta kasdiay ti ugali ti amayo. Sipud babassitkayo, naumaakon a masaksakitan. Isu a pumanawtayo laengen. Itedtayon ti wayawaya ti amayo. Ala, agnaedkayon ditoy balay, anakko. Talaga ti agnaknakem daydiay nga asawam. Wen ngarud, Papa. Naumaakon iti kastoy a situasionko. Tunggal adda maammoak a babaina, kanayonko a sugoden ti babai. Ngem ita, mandiakon. Naumaakon. Nabannogakon. Ala, baybay-amon, iha. Ta no talaga nga awan denggenna, basta itedna ti pagrebbenganna kadagiti annakyo. Ngem no kayatyo met, idarumyo laengen. Saanen, Papa. Ta no mabalud, sigurado a saanen a makaited iti suporta dagiti annakmi. Ket ala, makaammoka ngarud, anakko. Kamaudiananna, kabukbukodanka met laengen, Jan. Kukuata aminen a kanitota, ta awanen dagiti disturbo iti biagta. Pinanawandak metten, di agdennatan ditoy balay. Sayang met toy balay no awan agnaed. Ngem adda kondision ni Flor, honey. Ha? Ania dayta? Masapul kano nga on time ti panangtedko iti suporta dagiti annakko. Tapno saan nga agdarum. Ania? Talaga a rupat kuarta daydiay nga ex-mo, ania? Ngem ala, pagustuam ti kayatna. Basta itedmo kaniak ti sueldom, ta siak ti mangted iti kuarta dagiti annakmo. Ha? Oh, apay a kasta ti reaksionmo? Dimon sa met kayat? Ne, saan man. Kayatko, honey. Ne, adda met simmangpet a cash kaniak. Naggapuan ngata daytoy? Hello? Hello? Insendkon ti allowance dagiti annakmo. Naawatmon? Siak ti binilin ti asawak a mangted iti kuarta dagiti annakyo. Isu nga intedna kaniak ti numero a pangisendak iti kuarta. Ha? Ania kadi daydiay 2,000 nga insendmo? Good for 1 week wenno ania? Ania a good for 1 week? Good for 1 month daydiay. Bye. Ha? Awan manamnamak ken ni Jan a suporta dagiti annakko, Papa. Isu nga agabroadak laengen. Ania? Apay, saan a mangmangted iti kuarta dagiti annakyo? Diay kabitna ti mangmangted. Ta isu siguro ti mangig-iggem iti sueldo ni Jan. Nagbassit ti it-itedna. Saan nga umdas daydiay. Isu a padasek ti agabroad. Ayan ti sueldom, Jan? Adtoy, ilasinmon ti para kadagiti annakko, honey. Ay na, saanen, ta ni, dakkelen ti tianko. Umadanin ti panagpasngayko. Saan a bale, ta damagko nga umadanin ti flightna. Agabroad met gayamen diay ex mo. Imbagak a masikogak. Isu a patiek a maawatanna daydiay no awan maitedda kadakuada. Ni, nagawidka met, Kitty. Wen, ta umayak met lumang-ab iti presko nga angin. Ngem tapno ibagak kadakayo ania, saanakon a kabit ita, wen, ta sininaanen ti asawak diay ex na, ket dakamin ti agdendenna ita. Ay na, Kitty, umaykan. Agawidtan. Kababain dagita nga ibagbagam ditoy store. Ay, nanang, nasaysayaat no maammoanda ti agpayso tapno saandakon a sarsaritaen iti liklikudak. Ket tapno sardengandakon a tsistsismisen, ilibrekayo man ketdi. Ala, agorderkayon iti meriendayo, ta bayadak. Kakaisuna nga adda paggatang. Isu nga ilibrekayo amin a tsismosa kas kada tsismoso. Kitty. Oh, apay a kasta ti langam a simmangpet, Jan? Bad news, Kitty. Nalugi ti kompaniami. Isu nga agserran iti mabiit. Ania? Ket kasano ngaruden? Sa pay addan anakta. Ay, sumapulka iti sabali a pagtrabahuam. Saan a mabalin a maistambayka, ta saanak a nairuam nga awan kuartana. Daytoy laeng ti sueldom? Wen, Kitty. Ania ngarud ngay? Anusanta a baket? Ta narigat met ti sumapul iti napintas a trabaho. Ay, makauman ti kastoy. No dimo maited dagiti kasapulanmi nga agina, nasaysayaat la a panawandakan. Ania? Dika koma met agsao iti kasta a, Kitty. Makauman ti kastoy. Kanayon a mabitin ti kuarta. Ay, maistresak. Makapabagtit ti awan makukuartana. Ket ania ngarud ti planom ita, ta nagawidkayon iti anakmo, Kitty? Ibatik ti anakko kadakayo ta agtrabahoak, nanang. Ania? Bantayanyo ti anakko. Dikay madanagan, ta no addan trabahok, paw-itankayonto a dagus iti kuartayo. Ala, agawidtan, Kitty. Agkitatanto manen. Urayem ti awagko, ha? Sige, Lloyd. Sapay koma, ta siak laeng ti babai iti biagmo. Ket wen met, sika laeng ti love ko. Ay, wen gayam. Adtoy ti kuartam, ha? Agyamanak, Lloyd. Dayta ti nakainlabak kenka ket naparaburka. Ba, sika met gayam, Jan. Sumrekka. Agyamanak, Papa. Pa, damagko a nagawid kano ni Flor. Ah, wen. Nakabakasyon. Mala, agtugawka. Ta iyabak dagiti ubbing ken ti anakko. Apay nga addaka? Aniat masapulmo, Jan? Umayak agkiddaw iti pammakawanmo. Kinapudnona, nabayagen a nagsinakami ken ni Kitty. Awan bibiangko no nagsinakayo wenno saan. Flor, pakawanennak koma. Pasensia no manmanoak a makaited iti kuarta. Ta awanen ti sigud a trabahok. Pa-extra-extraak la itan. Saka la makapanunot ita, ta bimmassiten ti sueldom. Ngem idi dakkel ti sueldom, agsasaruno ti babbaim. Lipatenta koman ti napalabas, Flor. Dinak mandaran a mangaramid iti kasta. Ta narigat a lipaten ti panangpaspasakitmo kaniak iti kallabes. Nakailiwliwagak met ketdin, ngem diak latta malipatan ti saem nga impalak-ammo kaniak, Jan. Pakawanennak koma, Flor. Patpatgenkayo kadagiti annakta. Palubosannak koma a mangsulnit iti nagkurangak. Pangngaasim. Kitty! Kumustakayon, Nanang? Ay na, naimbag man ta nagawidka. Masikogka met. Ay, ala, sumrekka. Wen, Nanang. Umayak agpasngay ditoy. Ket ayan ti nakasikog kenka ngay? Awanen. Nagpukawen a kasla asuk. Ania? Ay na, kasano ngarud daytan? Diduanton ti annakmo iti kinabalasang. Ania ngarud? Talaga a kasta. Uray ta addakayo met a katulongak a mangaw-awir kadakuada. Ay na, nakapsutakon, anakko. Adun ti rikriknaek iti bagik. Agnakemka koman. Nailaw-ankan iti naminsan, ngem inulitmo met manen. Ala, anusanyo kadi? Ta makasapulakto latta iti baknang a lalaki a mangikasar kaniak. Papanam manen aya ket naikaan-anakmo laeng. Adda serkak a trabaho, Nanang. Dakkel ti sueldo. Isu nga anusanyo nga awiren dagiti dua nga annakko, wen. Bumawiakto kadakayo, Nanang. Promise. Sige ngarud. Ulitek a, nakapsutakon. Isu nga agnakemka koman. Kaasi dagiti annakmo. Wen kadi, ay na, dikay madanagan. Bumaknangakto. Mami, pakawanenyo koman ni Daddy. Kanayon nga umay ditoy balay. Dikay kadi maasian kenkuana? Apay, kayatyo a makadenna manen ti amayo, anakko? Wen a. Kayatko a mabukel manen ti pamiliatayo. Uray ni manangko, kasta met laeng ti kayatna. Ala, makaammokayo ngarud. Okay laeng kaniak no awatenyo manen ti amayo. Awan problema. Ipagpagapuk kadagiti annakta, isu nga inawattaka manen, Jan. Ngem ladingitek no saanen a kas iti sigud ti tratok kenka. No nalailoak idi nga asawa kenka, saan itan. No naasikasuak idi kenka, saan itan. Isu a pangngaasim, ta dimo sapulen dagita a tratok kenka, Jan. Wen, Flor. Maawatak dayta. Pagyamanak ketdi, ta inawatdak manen. Ulitek, ipagpagapuk laeng kadagiti ubbing. Ngem dika madanagan, ta nabayagen a napakawanka. Ngem pasensiakan, ta diakon maisubli ti sigud a tratok kenka kas asawak. Ken agsinata iti pagturogan. Imbagak daytan kadagiti annakta, ket maawatendak met. Agasawata latta, a? Ngem saanen a kas iti sigud ti linnangenta. Wen, Flor, maawatanka. Ta ammok a bunga amin daytoy ti madi nga inar-aramidko iti kallabas. Para! Oh, adtoy ti bayadko, Manong. Addaak manen ditoy lugarmi. Ket masikogak manen a simmangpet. Anian ti kastoy a gasgasatko? Kanayon la ketdin nga awan napintas a gasatko iti lalaki. Asidegakon dita balaymi. Apay a nagadu ti tattao dita balaymi? Apay, aniat mapaspasamak ditoy balay? Naimbag ta nagawidkan, Kitty. Dimi ammo ti pangkontakanmi kenka. Natayen ni nanangmo. Natakinsa kano. Ania? Saan? Saan pay a matay ni nanangko? Kasapulak ti inek. Kasanokami pay itan, Nanang? Tallonton ti apoko. Ngem dimo metten nauray a naipasngayko ti maikatlo nga apokom. Pasensiakan, Nanang. Natayka a dika man la naipaayan iti napintas a panagbiag. Sorry no pasig a problema ken pakaibabainan ti impapaayko kenka. Patpatgenka unay, nanangko. Diosko, pakawanennak koma iti adu a nagkurangan ken nagbasolak. Diakon aramiden ti kas inar-aramidko iti kallabes, Diosko. Isu a tulongannak koma a mangabaruanan tapno mailintegko dagiti biddutko, Apo. Biag ti tao. Eli, honey. Umuna a rabii ita. Naragsakka kadi met laeng ta nalpasen ti kasarta? Unay-unay a, Manny. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met unay. Sapay koma ta naragsakta iti agnanayon. Ket sapay la koma ta maaddaanta a dagus iti anak. Kasla mabutengak nga aganak. Unay la ketdin toy ubing ken napintas nga asawak aya. Dika agbutbuteng, a. Kabaelam dayta. Sika pay. Kabaelam ti aganak. Uray agsasaruno nga innem ti ipasngaymo ket mabalin. Ta langam ngamin ti pangganakan. Kasla diak kabaelan. Ibagbagada ngamin a narigat kano ti aganak. Wen a, ta dimo pay napadasan. Ngem dimo dengdenggen ti ibagbagada kenka. Basta ti imulam iti panunotmo, mangbukelta iti dakkel a pamilia. Isu nga adu nga annak ti kayatko nga ipasngaymo, Eli. Tallo a lalaki ken tallo a babai. Ania? Eli, ita ta nagkasarkayon iti anakko, masapul a tulongam kadagiti aniaman a trabahona, balay man wenno talon. Masapul a tulongam ti anakko. Ta agasawakayon, isu nga agbinnadangkay ngarud iti amin a trabaho, iti rigat ken gin-awa. Kanayon nga agkuykuyogkayo, a? Wen, Tatang. Saan a gapu ta agasawakayo, ket dayta la ketdi ti kukuenyo. Aggagetkayo tapno adda lamutenyo. Ken maisaganaanyo iti masakbayan dagiti agbalin nga annakyonto. Tatang. Aganuska, ta padam met a marigrigat ti nakiasawaam. Ay, sinayangmo ti kinapintas ken kinaubingmo. Ay, tay koma baknang ti pinilim a ta adda met langam. Saan a kas iti anakko a mannalon laeng. Marigrigat la ngaruden. Adda pay edadnan, 40-nan. Idinto ta sika ket 18-mo laeng. Patpatgek unay ni Manny, nga uray adayo a laklakay ngem siak, Tatang. Sapay la koma ngarud ta agnanayon dayta a panangipategmo kenkuana. Sapay koma ta saan a mabulanan wenno matawenan laeng. Ha? Ta nay, ubingka iti tawenmo nga 18. Adu pay ti pagbaliwan ti panunotmo. Masdaawak ngamin iti anakko. Ta kunam lan maib-ibusan iti babbai. Ta sika a nagubing ti pinilina. Tatang. Sige, agrubbuatkan. Ta ne, nakapalpakan. Surotem diay asawam idiay talon. Inka agparaspas iti tambak. Ta ne, panagtatalon manen. Manny. Oh, apay nga immayka ditoy talon, Eli? Tulongankan. Ay, saanen. Agawidkan idiay balay. Baybay-annakon ditoy. Agawidkan, ta ne. Diak kayat a mabannogka. Kaykayatkon ditoy, ngem idiay balay. Ta mabannog ti lapayagko iti kadedengngeg ken ni Tatang. Paspasensiaam la koma ni Tatang. Nangiwat a talaga. Kasdiayna daydiay. Ti madi, Agkakasakit ti bagbagana. No ania ti kayatna nga ibaga, isawangna lattan. Dina panunoten no makapasakit ti ibagana wenno saan. Ala, pasensiamon. Bay-am, ta kasaritakto. Ay, saanen. Ta amangan no kunaenna a nagipulongak kenka. O sige, tulonganka lattan. Duatan nga agparaspas. Kumuyogka idiay ili. Inta ilako dagiti inapitko a tarong, paria ken kamatis. O sige, sumurotak, Manny. Diak kayat ti agyan ditoy balay. Sumurotak kenkan. Mapanta ngaruden, a. Ay, kasla kayatko pay la ti agawid idiay lugaran, eh. Saan pay la nga ita. Ta adu pay ti trabaho iti talon. No malpas ti trabaho, sata agbakasyon idiay Isabela. Kailiwko ngaminen dagiti dadakkelko. Wen, maawatanka, baket. Bay-am, ta no malpas ti trabahok iti talon, mapanta idiay Isabela. Ipanko met la idiay siudad dagiti dadduma a nateng nga inlakom kaniak, Manny. Ne, kunak man no inlakoyon ti puestoyo idiay, nana? Adda pay laeng. Inrikepko la idi iti sumagmamano a bulan, ta awan makasango nga agbantay. Ngem ita ta nakalpasen diay anakko iti panagadalna, ngem awan pay met trabahona. Isu pay la ti agbambantay idiay, no kastoy nga addaak ditoy La Union. Talaga saanen a malapdan ti panagbaknangyo, nana, gapu iti kinagagetyo. Saan met. Ay wen, amangan no adda ammom a matangdanan nga agbantay idiay puestomi idiay Baguio. Pasaray-adda ngamin ti lakad diay anakko no maminsan. Sige, nana, ibagakto. Saan a nadagsen ti trabahona. Agbantay laeng iti puesto. Ken siempre, aglako metten a kadagiti lakok idiay. Wen, nana. Ibagakto no adda mairekomendak a kalugarak. Masapaak a mapan idiay talon, tatang. Ta ne, adu pay ti aramidek idiay. Ket diay asawam ngay? Ayanna? Itugotmon a, tapno malpas a dagus ti trabahom idiay. Ay, kua, saanen, tatang, ta aglaba. Ubinganna, kapigpigsaanna. Isu a dimo ruamen nga agsinsenyorita. Pagtrabahuem tapno mairuam iti trabaho. Sabali ti biagna idi balasang, ken ita ta naasawaanen. Masapul a suroenna ti amin a klase ti trabaho. Ta kasta ti pagwadan nga asawa, tulonganna ti asawana. Saan la dayta agitaytaya iti dakulapna ti kukuenna. Intan, ta aldawen, Eli. Agawidtan, ta inta manganen. Ay, agbatikanto inton madamdaman, ta siak la ti agsubli ditoy talonen, a? Ay, apay, madi ti rikriknam? Nakamisuotka met. Nagrigat ti trabaho ditoy talon. Agbilbilagka iti init. Makabannog met gayam ti kastoy. Ala, pasensiakan. Ammok a dika nairuam iti trabaho. Bay-am, dikanton sumurot. Agtalinaedka idiay balay, wen? No agtalinaedak met idiay balay, mabannog met ti lapayagko gapu iti kinarengreng ni Tatang. Isu a pangngasim, Manny, palubosannak ta innak mangged idiay siudad. Ania koma ngay ti panggedam idiay? Ti nga ibagbaga ni Nana Feli, ti aggatgatang iti lakom a natnateng. Di met agsapsapul iti pagbantayanna iti puestona. Apay, kayatnak a panawan? Please, Manny, palubosannak. No talaga a napategak kenka, kaasiannak. Saan a bale, ta kuarta ti innak sapulen. Matulonganka nga agsapul iti kuarta, Manny. Isu a palubosannak. Pangngaasim koma. Makabulan a di nagaw-awid ni Eli a, Manny. Linawas met nga agaw-awid no kua. Inawagak idi kalman, Tatang. Makumikomda kano. Awan ti agbantay iti puesto da Nana Feli. Ta napan kano idiay Manila ti anakna. Awan ti mangsublat kenkuana nga agbantay. Inka met sarungkaran sagpaminsan idiay Baguio, a. Inka met suknalan diay asawam. Wen, Tatang. Leppasek la ti trabahok idiay talon. Kuyogekto ni Nana Feli no mapan idiay siudad. Ala, umayka, Manny. Ditoy ti puestok ditoy. Ni, Kaka Karia, sika met ti adda ditoy puestok. Apay, ayan ti agbambantay ditoy? Ay, kua, kaka. Rimmuar met dagiti dua. Binilindak nga agbantay ditoy. Ta kunada a mabiitda laeng iti papananda. Ngem ne, 4 nga orasen ti napalabas ngem awanda metten. Ala, agtugawka pay laeng, Manny. Agyamanak, Nana Feli. Ay, sige, ta mallatiwak biit ditayan ti puestok, Feli. Ay, adtoy gayam ti naglakuak kadagiti natengyo. Sige, panawanka pay. Nana Feli, asino ti kadua ti asawak nga agbambantay ditoy? No dadduma ti anakko, no awan la ket lakadna. Duada nga agbambantay ken ni Eli ditoy. Ala, urayentan dagiti dua. Mabiit laeng a, gumatangak iti kape. Ta agkapeta pay laeng, pangur-urayanta kada Eli ken ti anakko. Sige, Mama. Adda pay napateg a papanak. Manganka pay, Alden, anak. Ta adda ginatangko a kanentayo kada Manny ken Eli. Saanen, idiay ruaran ti panganak. Naman. O, sige, Manny, Eli, mangankayon. Kalpasanna, agawidtayon idiay balay. Tapno makitam met ti balaymi ditoy Baguio. Eli, naggapuanyo ken ni Alden? Apay a nagbayagkayo? Napnapananyo? Ken apay a dimi makontak ti cellphone-yo a dua itay? Kua, nalobat dagiti cellphone-mi, Nana Feli. Napankami naggatang iti masapsapul ni Manong Alden. Ah, kasta kadi. O, Manny, manganka laeng, dika agbabain. Ituloykonto madamdama ti mangan, ta adda pay gayam order-da iti bangir a puesto. Ay, nalipatak metten. O sige, manganka laeng, ha? Eli, ipakaadak ken ni Nana Feli ta agawidta pay laeng. Agbakasionka, uray 2 wenno 3 nga aldaw. Ala, saan a mabalin, Manny. Awan ti agbantay ditoy puesto. Agsubli manen idiay Manila ni Mang Alden. Ngem, Basta, diak pay mabalin ti agawid ita, Manny. Isu a pasensiaka la koma, ha? Sika pay laeng ti agawid. No kasta, agawidkan, Barok? Wen, Nana Karia. Ah, sika gayam ti asawa ni Eli. Kunak no balasang daydiay. Adda met gayam asawana. Wen, Nana. Laklakayak nga ama ngem ti asawak. Wen ngarud, nadlawko met dayta. Ngem ammom, Barok, adda ibagak kenka a, ngem dimo la koman ibagbaga a siak ti nangidanon kenka. Ah, apay, Nana? Ay na, agwarwarasen ditoy ayanmi nga adda relasion ti asawam ken ti anak ti amona. Ania? Nakadkadlaw la unay. No duduada iti puesto, ay sus, atiwda pay a ta agasawa. Grabe ti kinalailoda. Ken kanayon ti iruruarda. Kanayon ti panagkuyogda. Ania? Nagalas met a damag daytan. Ngem sige, bay-am ta kasaritak ti anakko. Penkek no pudno dayta nga indanonda kenka. Agyamanak, Nana. Ket nasaysayaat siguro no pagawidekon ti asawak. Ikuyogkon nga agawid. Asino aya ti nagatel ti dilana nga agar-aramid iti istoria? Naglailokayo kano no duduakayo idiay puesto. Apay, adda ebidensiada iti kasta nga ibagbagada? Adda ipakitada nga ebidensia kadakayo? Awan met ketdi, iho. La gayam. Dikay man basta mamatpati iti mangmangngegyo, Mama. Ket maysa, ammoyo met nga adda girlfriend-ko. Apay koma a tutupak daydiay nga Eli? Ket adda asawana. Ha? Sika man met ti kasaritak ita, Eli. Sika man ti mangibaga iti agpayso. Adda relasionyo ken ni Alden? Ni, awan, Nana Feli. Ay, ala, tangay awan ti mangaklon kadakayo iti kinapudno. Masapul a pagsinaenkayo latta. Ha? Nagpakpakaasi ni Manny kaniak, Eli. Pagawidenka kanon, ngem uray dina imbaga ti kasta, talaga nga aramidek met la dayta. Agawidkan, Eli, ta diak kayaten ti kastoy a mapaspasamak. Adu unayen ti mangmangegko. Ay, dikay met mabambantayan. Ta kaaduan met ti aldaw a kaaddak idiay La Union. Ngem diak ninamnama a kastoy ti mangegak iti panagawidko ditoy Baguio. Isu nga ala, sapay koma ngarud ta awan kinapudno ti naidanon kaniak. Isu nga agawidkan, Eli. Sakbay a mailaw-an ti anakko, no palso ti indanonda kaniak. Nana Feli. Oh, ania't sangitam, Eli? Kua, masayanganak la ngamin iti trabahok ditoy Baguio, Nana. Nagsingpetkayo, ken kontentoak iti sueldok. Ngem kastoy metten ti napasamak. Gapu laeng iti nagatel a dila dagiti mannakibiang a tattao. Por delikadesa, isu nga ar-aramidek ti kastoy, Eli. No awan kinapudno ti bagbagada kaniak, pagyamanak. Ngem pumanawka laengen sakbay a mailaw-ankayo iti anakko. Diakon magustuan ti sasawen dagiti tao kaniak. Pasensiakan, balasangko. Awan ti inaklonda a dua, Manny. Kasta kadi, Nana Feli? Wen, Manny. Ngem saan a bale, ta immannugoten ni Eli nga agawid. Agyamanak, Nana Feli. Ket sapay la koma, ta awan ti kinapudno ti sayangguseng maipapan kadagiti dua. Dayta met ti idawdawatko. Sapay la koma ta kasta. Ta agpadada met nga awan ti inaklonna. Manny, honey? Apay, mamatika kadi iti indanonda kenka? Awan kadi ti panagtalekmo kaniak? Sige, maturogtan ta rabiin. Dika kadi mailiw kaniak? Maturogtan, kunak. Makaturturogak unayen. Nay, nay! Ay! Apay nga agbakbakwarka, Eli? Masikogak, Tatang. Ania? Ay, dana, dana, dana. Nangalalami ti sikogmo. Akinputot iti dayta. Ni Manny nga anakyo a, Tatang. Oho, ngata! Saan a siak ti nagtaudan ti in-inawam ita. Manny. Inaramatko ti utekko, Eli. Inggagarak ti saan a nangsagid kenka manipud simmangpetka ditoy balay tapno mapaneknekak ti kinapudno. Ita, masikogka nga agpayson. Ita, ibagam a siak ti ama dayta? Manny. Ibagam no asino ti talaga nga ama ti in-inawam. Pakawanennak koma. Nagbasolak kenka. Pudno ti atapyo maipapan kadakami ken ni Alden. Ket isu ti ama toy sikogko. Makitam. Inaklonmo met laengen ti nagbasolam, Eli. Nagbutengak ngamin a nangaklon iti kinapudno. Isu a pakawanennak koma. Pakawanennak. Apay a naaramidmo ti kastoy, Eli? Apay? Adda ita. Naimpakek amin a nakagawaam ditoy balay, Eli. Pumanawkan. Manny, ikkannak koma pay iti maysa a gundaway nga agbalbaliw. Pakawanennak koma. Ladingitek. Ngem saan a kas karina ti inaramidmo. Nasakit ti inaramidmo. Isu nga agsinatan. Manny. Dimo ideldel ti bagim kaniak, a? Ta ammom met nga adda GF ko. Saan kadi? Ngem kasanon ti sikogko? Suportarak no kasta ti kayatmo. Itedko ti pagrebbengak iti anakko. Basta diakon kayat ti makisinnobian kenka, ta adda nobiak. Ken tulaganmin ti kallasami. O sige, ditakan, a. Kasanoak pay itan? Kasanokami iti sikogko? Agmaymaysaakon a mangtaripati iti anakko. Pakawanennak koma, Diosko. Gapu iti kastoy nga inar-aramidko, isuronak koma iti rumbeng nga aramidek, Apo.